Iran ye. Mi si wẹ kakabọ. Mi si wẹ sẹ, dede dure. Nodẹ rre. Nodẹ? Mọ rre nẹ mwẹ mwẹ. Ọgọ ni wẹ dẹdẹ gui. Wẹ wẹ odẹ vbe ima na mwẹ emwi ne ọ gui. Ne I ya rre ne egbe ya na wa guọghọ mwẹ. You get bread with me, sha? Yeah, fair one na. Ọgọ ma trust me. Ah, okay. Trust you well. Trust you, you trust me. Mo si wẹ sẹ na. Diegbe. Koyo. Hey, mi si wẹ gbe. Ọ sa kọ wẹ gbe. You understand? Hey! Oyibo pepper, two of you na pepper. When you chop it pepper, una go red like pepper. Wọ red like pepper. Imẹ nọ ẹvbo iye ẹvbo. Iye mwẹ, ọ na wẹ yẹn kugbo rre, yẹn ne I do tama wẹ wẹ, ne I do. Abi, abi. So, brother's keeper wẹ, you know, abi? Ijo ne ọ mu egbe ẹki ban, ne ọ rhie ẹki. Ẹhẹn. Wẹ wẹ ọ si girlfriend wẹ nọ, so, ọ miẹn mwẹ vbe kẹdẹ rẹ na. Wẹ vbe o na. Una brother's keeper wẹ. E best friend mwẹ, girlfriend ọghẹ nọ, mẹ bi try vberriọ. Ẹ, odẹ ne ọ ghi ọghe mwẹ. Emwi ne ọ gu mẹ vbe mẹ na, ne u na zua nọ. Yes o. Yes. Ẹfi. Ẹfi. Gbe ma kpa nẹ, uwẹ a vbe fi emwi ba nọ ye a? Okay, wu. Ẹ fi emwi ba nọ ye na. Okay, wẹ hẹ una na kẹ wu. Oh, wẹ na gbegbe wa. Eh? Wẹ mọ. Ọkọ mwẹ. Ah, ije mwẹ, egbe wọn. Sẹ, ọ sẹ. La sẹ, sẹ, sẹ. La. Hey! Oh! Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Emẹ mwẹ nẹ. Ọsẹ. Wẹ a rrie owa, wẹ ye wẹ nu wẹ a rrie owa. Dẹ yẹn, dẹ yẹn gbe nọ da wẹ ni ẹ fi wẹ mi wẹ. La, wa sẹ, wa sẹ. A rrie owa kọ. Wa zuọ, mẹ ke nọ na zuọ. Vbe try ni explain emwi mẹ, ọ ye vbe za o. La wo, ma. What is that we say? Ma mi gbele ta wo. Ija. Ija. Wa sẹ àwọn later. Obebo na wẹ gbe ohun gbọn, mọ sa wẹ ma fi gbọn. Wa mudia khẹ mwẹ baba, ni va vbe ru. Ogun ogbuẹ, ogun ọgbẹ, ogun ọgbẹ ra gbusu ẹ. Wo kie baba, kie mama, wa mudia khẹ mwẹ ban. Ọgba, wa rrie wa ke dee, wẹ ọkpa ẹmwẹ wa ta lọ dee, vbọ khin? Ẹmwẹ wẹ gbinna yi. Ẹmwẹ wẹ gbinna yi. Ẹmwẹ mẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ gbinna yi. I de vbe odẹ ban, I miẹn oseghe vbe Izegbe. Oseghe a mu Izegbe wẹ vbe zẹ otiẹn. Eh? Oseghe mu Izegbe wẹ vbe zẹ otiẹn. Ẹhẹn. Hey! Izegbe wo ni mẹ ya rrie. Areva. Oseghe ya mu wẹ. Dẹ rhunmwuda mẹ nọ zagha wa, mẹ nọ mu eba rria yọ. Ọkhọ ya rrie osi na ya pump bloblo. Ọkhọ ya rrie fiẹ bloblo. Ọ kẹ wẹ ya zagha. Ẹhẹn, ọ kẹ ya rrie festival fiẹ bloblo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọsẹ mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Irẹn vbene condition wẹ ye. Wa jẹ na mẹ rrie owa. Ya mu egbe, ya mu egbe khọ, ya ya lele oseghe khọ. Ma vbe oseghe nọ vbe ẹvbo na. Okhuo ne ọ kue ne imẹ nẹ vbe orhiọn ẹn. Okhuo ne ọ kue ne imẹ nẹ. A ye to ghe gun nuẹn. Uwẹ tama ẹn nẹ. Okhuo ne uwẹ wa rrie, wẹ khama ẹn nẹ, wa rrie. U khama ẹn nẹ. Ya tama ẹn. Wa tama ẹn. Iye ma tama ẹn, sokpan ọ kue yọ nẹ. Ọ kue yọ nẹ. Kun ya gbe. Oseghe, igbọmwa wa nẹ. Igbọmwa wa nẹ. Ọma, ilele, igbẹ nẹ, ilele ẹgbin na, igbẹ nẹ. Ilele ẹgbin na. Iya, ẹsha. Obọ ẹda mwẹ ne kere igbẹ ẹsha. I gha ye vbe tobọ mwẹ ya gbe. Mẹ gha ye vbe tobọ imẹ vbe yo. Okay. Uwẹ sẹ. Ọma. Wa rrie. Gba, I rrie owa. Wa lele ẹre. Evbare. Ma le, ọ bu nọ. Wa lele ẹre. Ọ na wa ka ni mẹ wa yan wa. Wa yan vbe. Uwẹ wẹ te here ya gbinna nuẹn a? I wa rhie evba here fo owa, I na wẹ ne I de ne I ya miẹn ọmwa. Ẹ na miẹn oseghe vbe ọ khian mu ọmwa wẹwẹwẹ. Ọ rhie eva bi la bloblo. Ọ rhie eva bi yọ bloblo. Ọma, u ya khian. Ayo, kẹ te ne I ya gbinna, I rhie evba yọ a. egbe. Emwi ya ye. Oyo. Ijo. Oyo. Wẹ wa do miẹn ovbi na. Iya, wẹ na mu ọfua, ọ wẹ mẹ do miẹn a. Mẹ khian gua ghe wẹ. A wẹ gha gua. Mẹ a gu wẹ, mẹ a mi gua. I mu ọfua ma sẹ ighe wẹ. Uwu ivbi a gu mu ọfua la, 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 ẹni bun gbe la. Mẹ ma soft vbe aro wẹ. U gele soft, soft asi. Uwa wẹ, mẹ ne ọ wa kpa owa ro wiẹ nẹ na wẹ khian wa do miẹn, emwi ne I wa do miẹn wẹ ba wẹ wa na hẹn. Rhunmwuda, ẹvbo na, ọkpẹ ni ke baba wẹ, baba wẹ, baba wẹ, baba wẹ, na wẹ dọkpa, emwi ne ọ wa rrọọ mwẹ orhiọn na, ya wa ta ma wẹ. Imẹ, I sẹtin ya wu, I sẹtin ya piẹ rua. Ya ho ni rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Iye. Iye vbọ khin? Emwi ne u tama iwe wẹ lele. Iwe wẹ lele. Wẹ na miẹn iwe wẹ. Ni mẹ, uwẹ a rhie mẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹ o, mẹ. Uwẹ a rhie mẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Dọkun nọ kpẹdẹ uwẹ yi. Tama mwẹ nian, da condition mẹ, because mẹ ma vbe understand. Da obọ kpẹdẹ uwẹ. Wẹ, iyo. Wẹ vbe ghi mẹ. Otutu wẹ khin. Mẹ bẹghe uwẹ, mẹ ke bu uwẹ a dee. I miẹn ọẹn ke bu uwẹ a dee. Wẹ gha hẹn mwẹ, ẹmwẹ ne I ta ni. Ite, tota. Igho nọ a? Ah. Mẹ gu wẹ mẹ gho nian, tota. Ọdọ, ọdọ mwẹ ne uwa, ọdọ mwẹ ne khẹsi. Erriọ nọ. Ih. Ọnii nọ vbe ukhu eyọ nẹ. Lucifer. Eo, agbọn a ma wẹ. Ida. Ọ wa sẹ nẹ vberriọ a? Mẹ vbe lẹ, I vbe rhie. Du wẹ a kele ọmọ mẹ rhie obọ mẹ. Rhie obọ rre. Ọ mẹ ti fi wẹ re. Ija. Ije o! Ee! Ije! Ah! Kase koso ya fẹ, they want to chop my thing. Ni u mu sẹ vbe agbọn na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ lọ, Oseghe rre owa? Oseghe? Ẹ o, ẹ rre owa. Ẹ o. Oseghe rre owa. Ọnii miẹn wẹ ọ gele rhie ẹvbo na ne odia dee, ọ ma rre uwu mẹ do nẹ emwi nẹ. Ọ ma sẹ owa wẹ? Ọ ma rre. Wa ghe ọ sẹ owa wẹ nẹ, egbe ọ ma rre owa. Dọ na dobọ sẹ owa mwẹ do nẹ mwẹ, a miẹn ghi mẹ rre owa, iye mwẹ rre owa, ọ ma vbe rre owa, iran vbe khama ọ ma rre do nẹ mwẹ. Ọ ma rre na, ne odia dee, ọ wa la ẹvbo na, ọ ma rrie owa mwẹ. Ẹ ma na. Sẹ te u vberriọ, wẹ ne ọ sunu ni sẹ, ọ gha rre, ya tama ne ọ do miẹn wẹ. Wọ́n? Jari. Ya tama. La ọ khama, khama ne ọ rre do miẹn mwẹ. Ẹ wọ de. Ọ gha rre ne odia dee, ọ ma rre, ọ, ha. Ọ wa do u rhie ẹre. Mi rhie ẹre, mẹ ọ rhie ẹguẹ. Ya gualọ vbe owa, ọ wu iran. Sosa, a rhie mwẹ wẹ wa ye, mẹ ọkpa gha re. Vbene uwẹ ọkpa do gha rhie emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn emwa na nian, u rhie ọse wẹ lele egbe ne ọ vbe do rhie emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn. Vbọ ru? Vbọ ru? Vbọ ru? Ye ya wẹ egbe ne ọ wọta na ya va hu yọ, I cock your head. Vbọ hin? Ẹ o, vbene ima wẹ ku sẹ, ọ ma sẹ ne uwẹ ya hẹn emwi ne ọ kpokpo imẹ vbe orhiọn. Am I your heart deceiver? Am I your heart deceiver? Ẹhẹn, vbọ sunu? Emwi ọvbehe, emwi Iziegbe, ẹ i mu ọmwa na ni ya ye ota ọmwa na. Ẹhẹn, vbọ sunu? Iziegbe nọ o. I na wa kpobọ kpobọ ma vbe owa mwẹ rre, I na wa bu ẹre rrie owa. I na wa mu iyẹn ne ọ ma, I na mu biẹ, I na ya khama ẹn. Wẹ vbene ọ wa ye na, I ke ya baba ruẹ ẹvbo na. Ẹ ghi ban. Ẹ wa wẹ vbe. Imẹ ghi wa rre na nian, I do khama ruẹ ne ọ rre ọmwa ọmwa. Ọ wẹ vbe ọ khin, ẹ na wẹ. I wa ro ne I rhie wẹ ye owa zẹ evba nẹ. Ẹyẹn ne ọ ma vbe ni khian, I yo dan ni khian. Izegbe na wa kpaegbe, ọ wẹ ne I wa ghi irẹn wa sotọ de okhuo ne ọ khẹke ne imẹ rhie ye owa zẹ evba mwẹ, irẹn khian. Ọ wẹ vbene irẹn wa sẹ na, ẹ mẹ wẹ imẹ khian de rhie ye owa zẹ evba mwẹ. Ọ ma sẹ okpia. Mẹ mu. Won't you rich boys? Ya. U sẹ okpia o. Erriọ wa vbe khama o. Ne mẹ ma soft ya. U soft. Ọ na gie, ọ gie, ọ wẹ I wa soft. Ẹmẹ na. Afianma ne ọ fian mwẹ mu ne otọ da yi, mẹ ọ vbe gie yọ ni nian. Ẹmẹ na wẹ ọ ma. Wẹ wa ku yi mẹ nian. Izegbe ma dẹ wẹ emwi ọvbehe na wa kpaegbe. Ẹ na wa rrie, ọ wẹ irẹn ya rrie ayọn gun mwẹ, ghe orhunmwu yan do tuẹ ọmwa. Ẹ rrie ọmwa wẹ emwi. Eghe ta rrie ayọn nọ ọmwa. Ah, orhunmwu wẹ hin nian. Mẹ na wa ghọghọ, ẹ na wẹ Emilesi ọ ku zẹ bude. Ne ọ ghi wa da mwẹ sẹ vbọ. Ọ ghi wa la owa, ukpoko ya mu ladian. Vbọ ya ọ koko ya? Ọ wa bun nọ. Ugbe mwẹ suẹn nẹ sin. U lẹ ya kpa vbe owa rre. Ọ ma vbe khẹ vberriọ. Ọ ma, ọni sẹ, ọni sẹ. Obi ma vbe a re. Wẹ worry. Obi ma vbe a re. Osanobua wẹ obọ wẹ a ye vbe a re mọ. Mọ. Ọni sẹ, ọni wẹ vbe ro a. Vbene ọ ma na ku yọ mẹ, orhiọn mwẹ sẹtin sotọ. Ẹ? Vbene ọ ma na ku orhiọn mwẹ sẹtin sotọ. Zegbe wọ kue. Ẹwọde Osanobua, Osanobua rhie obọ kan orhiọn kue na mọ. Izegbe nẹ. Mọ. Wẹ rhie evbare nẹ? Evbare. Ọni ẹmwẹ ne uwẹ khian ta yọ. Iya. Ọ ke wẹ khian imẹ na na wẹ ma rhie evbare rhunmwuda ọvbokhan ni. U ka rhie evbare nẹ, u ke do aro ẹmwẹ Izegbe na. Iran te rhie evbare, evbare guan mwẹ kue na ye na. Avbe iyọrọ uwa. Wa ru. Iran gha evbare sẹ ọvbokhan nẹ nian, I wa rrie ọghuẹ. Vbọ rrie? Vbọ khọ vberriọ? Ẹ vbe ma tama na. Ẹ dian la ye owa ima. Ladian a khian. Ẹ dian la ye owa. Uwu iran gu evbare ruẹ nian. Tọgba. Ọhẹn. Ọna kpa, ọ wa sẹ ọghuẹ. Evbare na, ọ wa sẹ ọghuẹ. Iyẹn mu rre emwa na, ne u gu mwẹ ta ẹmwẹ ne ọ khẹke ne ọ ye. Tọgba, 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 tọgba. Ẹ vbe ro uwa na. Uwu ne ọ sẹkẹ, uwu ne ọ rria. Ẹ? Bros. Bros, kẹ dian ghẹ. Ẹ o, rre dian. Wa gbe wẹ fua. Ẹni kede baba. Iran na wa vbe do rhie ukpa fi ọkọ. Dọmọ, u ya je vbe odọ yi baba. Okay, that's cool. Ẹmwẹ ne I vbe do kpe ovẹn na tua gbe. Okay. Bros, Ẹsosa sẹ emwa. Eh? Ẹsosa sẹ emwa. Iye, mẹ ya miẹn ne I ya rre. Ehẹn, ye wa vbe ta. Ọ wu ma i do miẹn. Ọ i wa ta ẹmwẹ, I na wa gbe ẹmwẹ ni na vbe ye. Uwa rre ma ya miẹn Ẹsosa. Bros, wa ya miẹn nian. Mẹ te wo iba Ẹsosa kẹkẹ ne uwẹ na wa tuorre ma wẹ. Ẹmwẹ mwẹ nua. Uwẹ i khama ẹre na. Ẹ na wẹ oghe nọ, na wẹ wa, egbe wa sẹ evba nẹ, ẹre owa, ọ wẹ oghe nọ. Ẹ na wẹ ma, wa rre mẹ a tama wẹ ne u do miẹn ọe. Ọna wa rhie ma vbe ọtẹn mwẹ ogele khin. Okpia. Ọ rhie ma ọtẹn mwẹ ogele wa. Emwi ne uwa ta na ya wa vbe ta vbe a sẹ evba. Ọkpẹ nọkpa. Ọ ma kpẹ gbe bọ. No need me, wa da wa de, ni wa bu a khin, ni ya gua, ni wa bu so. Try no miẹn o. Wẹ sẹ sa wa de ba. Baby ni correct gbe. E wa la rọ. Ka wa kẹkẹ wẹ na te wa tuorre, vbene uwẹ wa de ni. Ẹsosa. She's a nice girl. Ah, Ẹsosa. Cool. Ẹsosa, vbọ sẹ, vbọ sukuru? Ẹyọn yi na, vbọ kue na. Vbọ sunu? Ne dia de ne u ya fi igho na, u ma gualọ mwẹ sẹ owa, u ma rhie owa ima. Ọghọ ni wa, u ma vbe fi course, ne ọkpa rọ ye gbe. Ne u ya mwẹ ya diguẹ na. Mẹ te mu egbe ya diguẹ na. Emwi ne ọ yi mẹ ya rre ni, ẹ mẹ wa i khian khian rre ba, la wẹ. Owa mẹ te wa dee na. Nọ de wa nene owa ne u ma rre ne u dia de, wa khian do. La, la, ẹ fun mẹ bọ, wẹ. Ẹ wẹ na wa mose. Ọyọ ke. Sosa, mẹ na sẹ vberriọ nia. Wẹ ru mẹ, wẹ ru wẹ kakabọ. Wẹ wẹ, a wẹ wan ni mẹ, wẹ nọ wa re. Ọ sẹ na. Ẹnẹ ya tẹ mẹ wẹ. Wẹ wẹ ti sẹ wẹ. Miss you. Mo miss you. Ona fit wẹ sha. Wẹ se polo ẹ, ọ ka wẹ a. Ah, ọ wa ya miẹn mwẹ boyfriend, wa ya miẹn boyfriend rẹ. Boyfriend wẹ mẹ khian ma vbe do. La se nene wa mẹ kọ. Wo wẹ ku ka mudia nẹ ni ta wọ mose nẹ, imẹ de ta wọ mose, wẹ ya ta wọ mose, mẹ ta wọ mose, ọkpa. Ẹ ọkpa kọ. Wa wẹ mẹ te vbe dee na. Ọ ma, ọ ma, but imẹ a te ya mu iga iye mẹ, emwi a gha ghi ga. Ẹ, wa si ga ya ẹ, a ka rre uwa, ẹ, wa rre ẹkuta, emwi ne I gha deba. Ọ wa ma vberriọ. Ya, mi si wẹ ka bọ. Ẹ, la. Ọpọlọ ma fit wẹ sha. Edu wa ya mi wọn fi la sẹ, sẹ. Ọ ma, ekene ugbe ne ọ ye nọ di. Ẹ, nọ ro dọ. Ma na no wa. Isha! Ẹ wẹ sọ na, iya se wẹ nọ. Yeah, yeah. Eke na zua. Then ọdọyọ nọ, very big ọdọyọ. Imako. Ya, baba. Ya. Wa rrie owa keke. Ọmọ wẹ te wa dee na. Baba, ya tama emwi ne ọ mwẹ miẹn vbe na, ọ digba sa mwẹ gbe. Vbọ sunu? Imẹ wa dee baba, mẹ wa miẹn oseghe, miẹn izegbe, miẹn ọse oseghe ni ne ọ zọ ọse. De girlfriend oseghe nọ? De tẹkpe ne ọ si eni na. Ẹsosa. Ẹsosa? Ẹhẹn, iyọn, iyọn. Wẹ Ẹsosa vbe izegbe, ọ si irẹn eva. Ẹ na wẹ okay, ni mudia kherhe, based on ọtọ gba ne imẹ hin ni, ne I ẹko lẹ, ne I danmwẹ emwi ne iran ta. Ẹsosa, ọ wa dede oseghe, ne I ma wẹ ẹre, ọ wa dede oseghe vberrian. Ẹmẹ, Ẹsosa wa dede oseghe vberrian. Zeke wa. Oseghe vbe iyeke. Hey! Ọsigba na, hey, my brother! Hey! Ẹ na wẹ imẹ wa sọ ẹ. Ẹ na wẹ imẹ wa sọ ẹ. Hey! Yọkpa, yọkpa wa fian evbare, yọkpa. A wẹ wa sọ. Ya, ike, imi to ya na, yọkpa. Ya. Ah. Na ke vbe. Ọ ma, emwi ọvbehe rrọọ. Emwi ọvbehe rrọọ. Irẹn vbe aro. Irẹn, igbava, igbava ne wa wẹ dede, dede na. Wẹ wa ghe kiss. Ẹ i ta, ẹ i ta, ẹ i ta. Nọ ya wu. Ẹ i ta. Ọ. Emwi ọvbehe vbe rrọọ. Irẹn vbe gha ro. I rrie owa. I rrie owa. Rrie owa. Ọmọ. Ne I ye do tuẹ wẹ nian. Wa o. Ẹ lele mwẹ gberra mọ. Iya. Ẹ lele mwẹ gberra mọ. Arọ diẹ. Ya tama wẹ nu, egbe nu mẹ lele wẹ nian. Ikpako na tẹn mwẹ, ẹ rere ladian. Ikpako na tọ gbe. Ọ ke wa si agada ladian mwẹ na iran mu ima. Baba, baba, wa ye na mọ ne ọ ye bank. Rhie nẹ. Ah, ah, phone ẹ kan na, wa baba na mọ ne ọ ye bank. Wo, wo, isi a. Mudia, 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 mudia. Oi, wẹ nọ wa sunu. Phone na ni wa rhie ban. Imẹ khian wa rhie ne uwẹ ne u da yi igho yi. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ ma rẹn wẹ I rhie phone na. Ẹghẹ gha sẹ phone na, emwi iran gha rrọọ na hia ya ru. E personal na ghe wo, personal ghe wo. Ihọn, ihọn, ọtẹn mwẹ nọ phone. Ẹ wẹ gie mẹ. Ọkọ ni e partner. Ya, ya. Bọe na khara nẹ, iran gha gua emu phone rhunmwuda ọre owa gbẹn, wa ku wa gata wa ni. Iran gha gua nẹ, ne mẹ ye owa. Ya, ya. Ẹ gie vbe rhọkpa wẹ phone ni o. Call. Uwẹ vbe la. Ifo mwẹ vbe ye na. Ifo vbe mu uwẹ na ya khian. Ẹre nena. Wow. Ẹhẹn, kpako. Wẹ miẹn ifo khian. Ifo. Iya, dede ni kue gu wẹ vbe lu ifo wẹ wa na. Ha? U ma miẹn? I ma miẹn. Ya. Ifo vbe mwẹ wẹ na khian. Egbe kpọ mwẹ o. Ya sẹ egbe eke na viọ drugs yi gualọ ya ni. Uwẹ kpo wẹ nẹ. Ighẹ kpo mwẹ, eke na vbe mu ga yi vbe ghẹ nẹ. Ẹhọn ya lele wẹ gualọ wa, u ma kẹ rhie yi. Ifo vbe mwẹ wẹ a. Oseghe rre owa. Oseghe nọ. Ẹ to gualọ ni nẹ. Ẹ? Oseghe, Ẹsosa ya te ta. I gualọ ẹse owa, iye na wẹ ẹre owa. I na ghẹ maybe te ọ bu Oseghe a dee. Wẹ, u i wa gualọ Ẹsosa sẹ owa, u ma miẹn, u na wẹ wa gualọ ẹdẹ emwa. De emwi dan vbe nọ ba, erriọ u vbe gualọ ẹdẹ dian. La owo gu mẹ vbe tama wẹ. Ọ wẹ boyfriend ọghẹ na. Do boyfriend ọghẹ nọ hin. Ẹsosa ya rre emwa na, gualọ a rrie uwa vbe odọ, gualọ a rrie owa ẹre. Wẹ tama wẹ na. Wẹ wa ya gu mẹ guan na, mẹ wẹ te ima. I wa do. Ee, wẹ do vbe wa gbe miẹn mẹ, ẹ nọ ta, ẹ nọ, ẹ nọ, wan. Mẹ wẹ mudia wẹ na fi, mẹ gu wan wẹ na fi okhiẹ rre. Ah, wa gualọ mwẹ ma na sẹ uwa bọ, wa vbe a te ya ru. E wa gha yan Musa, a wa bọ a. Uzu wa. A ye wẹ, a wẹ mẹ a si ya na, ẹ nọ ya ru. Bros. Vbene ọ ye na nia, wẹ vbe hia ne ọ vbe suẹn sẹ vbe. I miss you na. Wa la ẹrọ nia. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne u do gha rrie owa na, wẹ ovẹn na ne ẹ do vbe gbe ẹba ma, ya rrie odọ wa ota. Do khama iyuẹ wẹ odọ wọn khan vbiẹ. Ẹ ma vberriọ. Ẹhẹn. A miẹn egbe ne ta na. Wa kọ. Ẹhẹn. Ina mẹ ya tẹ mu wẹ. Wa kọ, wa rrie owa o. Bye bye. All right. Wẹ wa do khian sẹ ọse, wẹ wa kun, ghẹ vbe jọ yi. Ah. Wẹ vbe fo nọ vbe ju dọ. Ye te lele mẹ dee. Ọ yan wa suẹn a rre wẹ na wẹ ẹ o. Mẹ wẹ gha fian mẹ. Ẹ na wẹ Ẹsosa wẹ rre vbe. Ẹ o. Iwa ẹ, wa ye sẹ wẹ, ẹ wa fian mẹ ke. I na wẹ I ya almost gualọ wẹ. Ọ wa ma vbe na wẹ vbe. A i wa rrie owa ma na wẹ otọ nẹ. Ẹ o. Ijo, ah. Ọtuẹn ni, ọ guan vbene ọmwa ne ọ yi rrọọ a o. U yi wẹ khara. Ma like ne ọ gu ọmwa guan, ẹmwẹ uyinmwẹ. Eso, esagiẹn dan ya fẹ, ne ọ ke gberra mwẹ, wẹ a tuẹ ye ọsẹ. Sa wẹ sẹ wẹ, ẹmwẹ esagiẹn dan. Ọ wẹ wa eko. Ọ na wẹ ti do ma na. Gari uwa ma kare wẹ wa wẹ. Iye mẹ rre owa, iye mẹ te gualọ uwẹ a die owa. God, ah, ẹ, wẹ ne mi wẹ nẹ na nia, vbene mi ye na. Mẹ ma na boss wẹ nẹ, a wẹ mẹ rhie otọ, mẹ ye ọmwa ne ọ mẹ mwẹ ni vbe rre emwa. Nkẹ gualọ ke ma na boss wẹ. Do ha nọ computer ya ya. Kọ. Wẹ tuẹ mwẹ ba? Ya, ma ya fẹfẹ bẹ emwi ne ọ sunu ban na, kọ. Wẹ wẹ ni ta? Ẹvbo wẹ gbe, ẹvbo wẹ gbe. Emwi ne imẹ na blame wẹ, wẹ ma khama ẹre ọ si ẹe. Ẹvbo wẹ gbe mọ. Egbe wo ni, izegbe ọ zẹ mwẹ ye. Ah, sister market na. Ogun gbọ, mu ẹki mẹ do, na kọ sister kiri. Bros, kọ ẹki wo. Gbẹ o. Ẹbọ na wa sọ uwẹ nu, gbọ vbe agbọn. Yọ na mwẹ mwẹ, mwẹ mwẹ, mwẹ mwẹ, mwẹ mwẹ. Bẹghe mwẹ. Iran wẹ ne iran ru nẹ nian. Ẹhẹn. Gbe ọ khian. Ẹhẹn, ọ sẹ mẹ na wẹ wẹ take out. Nọ sunu sunu. Awẹ ne okhuo ni ọ ghi gban nọ. Nọ sunu sunu. Bros, iwinna na mẹ ma true vbọ o. Ya wẹ gbe continue. Abi? Rhunmwuda ẹvbo ima fua gban mẹ ọ. Awa. Gban mi otọ re. Ẹ ya dee, ẹ ya dee, ẹ ya dee. Ogun ọgbe oseghe, oseghe na. Idiot na tie oseghe, ogun ọgbe. De vbene ọ khian vbe odẹ na na, imoto na suẹ gbe otọ na, vbe ọ ta wẹ irẹn yo. De eke ne ọ tama agbọn, ọ de eke ne ọ tama ẹrinmwi irẹn ke dee. Ẹn, okay. Ugbẹn vbe nene video gu ima nẹ na, vbe a i wẹ? Egbe wẹ mẹ ne ya tota. Okay. Kọ. Ẹhẹn. Ẹn, ugbẹn vbe video na rre premises mẹ nẹ na, vbe a i wẹ? Emwi ọ vbe dẹdẹ rrọọ. E video na ghẹ gie wi, ghẹ gie wi, odẹ vbo, rhunmwuda mẹ a lu e video na. E video ne mẹ khian rhie kpa, ya rhie bu Iziegbe vbe owa, I khian ya gie ma rẹn. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ne ẹkpo ma rhie gha dee, mẹ gu Iziegbe guan, Iziegbe wẹ irẹn kue. Ọna mẹ khian ya di irẹn yi, I khian ya di Iziegbe yi. E video ne mẹ khian kpẹ ma agbọn. Egbe ọ gha ghi họn ni, ọ gha i kue vbe ẹghẹ ni. Ẹn, ọma, ọma. Sọghe oseghe ne ọ rua mẹ, a ya handle ọna, I will take that premises by myself. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, ọse ne a gba khian, la wẹ gu imẹ dọ ni yi. Abi? Mẹ khian viọ aro da Iziegbe. Wa lele wa ya kpa. Ọghe na, evba ẹdẹ rrọọ nuẹn. Mẹ vbe bẹghe ni. Tọgba. Ma kan mwẹ kan uwa ne u gele tae. Wẹ do miẹn, wẹ tobọ wẹ do miẹn. Uwẹ, dede mẹ, wẹ sẹ gbe ikunu na do ame mwẹ. Eh? My friend, vbene I ghi wẹ na vuọn, abeg, come get out, man, re. Ni get out. I ma na get out, vbe ọ sunu? Tọgba. Wa kpa wa na re abi u ni gbuẹ. U gbe mwẹ. Wa kpa. Gẹlẹ ti gbe mwẹ a? A u wẹ yi. Ọ wẹ irẹn gbe mwẹ. Gbe wa, gbe wa, gbe wa, gbe wa. Area sa o, ọga yin mwẹ later, I want. Wa za ga, yo, para gbe na no, no, ime ya yin gbe. Ọnise, ọ wẹ irẹn do miẹn, ọ wẹ irẹn kaka ma, yẹtẹ. Ọ, ẹ rhie ọmwa ya guan. Ye gua guan. Ebo na i guan ni ya. Ẹ wa guan. Fi mwẹ ni. Fi mwẹ ni. Nene mẹ wa ta ta gun pa wa na re. Saga wa bu wẹ, wa ria wẹ wa na. Wẹ, wẹ, no, no, we wa village na tọgba. Ya, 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 ya. Igbe mi gua, o ma gua. Ya, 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 ya. Ohun a. Ya, ya, wẹ ni ta, wẹ, wa gbọnọ ya ta. Nene mẹ ne wa ta nene, ne gue ta na. Wa guan. Ya go ladian, ya go ladian. Ẹ wọ fi ẹkun na, ẹ wọ fi ẹkun na. Ne ya mi video na. Wa nọ ẹ ne ya mi video na. Mẹ wẹ imian vberriọ. Hey! Wa kidnap phone mwẹ a. Wa worry 5,000 naira nẹ. Ogun gbe wa ye 5,000, wa ti kere 5,000. Okay, then. Ẹ o, ma ti na wo office. Igho mẹ, igho mẹ. O mẹ ni 5,000. O mẹ 5,000. Da, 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 ma, go no, go no. Ni igho rre wa. 5,000. Tobọ wẹ ka. Ni igho rre wa. Okay, take my go 3,000. 3,000. Ẹ wẹ a rhie ni mẹ ne nọ wẹ. I nọ wẹ 5,000, wa rhie 3,000. Mẹ mo dia. Wẹ ka vbe dọ na ine, da khuẹ ne u do rhie 2,000 nọ kẹ ba ẹre. Uwẹ ni ẹ ladian. Oh, ẹ rhie gbe yin uwẹ a. Ah, uwẹ dede wẹ mẹ nọ ye. Ahan, di gbọdẹ gba ma na gba ikpa wan rre. Ẹ ma, I ma ta wa yin yan mẹ bọ. Ẹ wa ta si. Okay, uwẹ ni ẹ ladian. Wẹ la rhie gbe yin uwẹ a. Ẹhẹn, di gba. Mẹ ni mian. Eni mo yo tọ gba. Igho na ma na gba 5,000. I collect ẹre. Egbe mẹ ya rhie mwẹ uta, but take it now. Oh, 5,000 naira wa gba. 5,000 naira wa gba. U gha rhie 5,000 naira nọ na gba nẹ. I delete ẹre. Wẹ tu a delete ẹre, mo ti delete ẹre. Eh? Ne mẹ kena pay phone, eh. Uwu mẹ, uwu mẹ, mẹ, mẹ. I dey craze. Di go mẹ, mẹ nọ gba. Wẹ mẹ wẹ gẹ. Ọ gba. Iya, uwa i wa ta si nọ ma fo nọ ma. Ni kede, guy ni, iwu ọ gie ẹre. So, ẹni gho ma gba. And nọ gho ma na gba ne. Elu wẹ ka ya guan sẹ. Wẹ gẹ. Wẹ gẹ guan. Irẹn gie tọgba rẹ, wẹ ne tọgba do miẹn mwẹ 5,000 ni wẹ rere. First tọgba vbe gun mwẹ, te gun iran rinmwian sin wẹ. Nene ọmwa mwẹ te tobọ irẹn deghẹ iran mu egbe na sẹ emwa na. Ọna emwi ne ọ sọnnọ mwẹ, ọna emwi ne wa sọnnọ mwẹ ugbẹn so. Vbọzẹ ọ ma na khama ru mwẹ sa? Wa wẹ emwi ne nọ wan ma, wa vbe na momo. Erriọ ye, mẹ i vbe yere. Igho ikẹ na? 2,000 ikẹ. 2,000 wa na. Eh? Bẹghe, u bẹghe nẹ. Wa dẹ ma wa wẹ emwi. Ah, wa okhuo nọ a rrie. Wa ru. Ẹ wẹ gbe rhie igho vbe evba ne ọ ya mu nene emwi rria. Bẹwa, rọnwẹ. Yẹn, wa sa, ọ ma khama mwẹ, u vbe gualọ nene igho, u ma vbe khama mwẹ. I lẹke gba vbe nian na. Wẹ sẹ. Boyfriend wẹ na i guan ni ya. Ọ miẹn igho ne uwa khian ra? Ye, ye gie. Gie. Tọgba. Egbe uhunmwu na gie ọviẹn ne ọ gie ruẹ na, eh. Gie na gha first and last. Ka ma rẹn wẹ ne ọ khian ebe ne ọ gbọn yi rre. Wẹ mi khare. Ẹhẹn, igho ni wẹ na, wẹ ne ọ khian yi. Ọ degbe sunu ẹdọ vbe. Ọ na gie ruẹ rhunmwuda. Deghẹ ọ nọ mẹ a tobọ mẹ ya khian yi. Wẹ tobọ. Wẹ mi khare na. Ẹ wẹ a khian. I wa kpa vberriọ. I wa kpa. Wẹ guan ni ya. Eh? I wa kpa vberriọ. Ugwa to my brother. Wẹ, ni mẹ ti wẹ brother. U ma tama brother ni kpa ma rre. Wa gbe, wa gbe, wa gbe, mẹ ti wẹ brother, wa gbe, wa gbe. Eh. Izagha. Izagha. Do ghe mi, do ghe mi. Ọsẹ nia, iya, mi ma ni igho nuẹn nẹ ba, mi ma ni igho nuẹn nẹ a. No, do ye ma ni kpa. Ma ni igho nuẹn nẹ a. Ma ni igho nuẹn nẹ a, fun gbe, wa gbo, wa gbe, wa gbo. Ah! Ah! Eke ne ọ khian mwẹ ni agbọn, brother. U ma rre ya la wa, wa bẹghe. Yama, gbe ya pupu, wa bẹghe, gbe, gbe. Arowa. Aniki, nọ. Mẹ nọ. Sobọ sobọ ne ọ ma kọn yẹn wẹ u. Emwi ya ye. Emwi ya ye sẹ. Wẹ do miẹn. Wẹ wa do miẹn. Ẹ i mẹ o. Shagha. I ho ne ima guan. Ọni mẹ. Toni khian vbe ta gberra wẹ ne ọvbokhan wẹ, wẹ yẹn o. Mẹ ma vbe wẹ ne uwẹ vbe rọnmwẹ mẹ. U kue. I dobọ rre ẹdẹ. Mẹ wa do miẹn ọmwẹmwẹ ne I do tama ruẹ. Ọ ma, danmwehọ. Wẹ mu aga mẹ ya ota. I mu aga nọ ya tota, mudia ẹko, oh God. Wẹ na wa try, eh? Wo rhie aga mẹ ya ota? Ẹ o. No, give me share. No. Mama. Hey! Okay, uwẹ ne ọ ta na wẹ mwẹ fo. Rọkpọko. Ena ma miẹn ẹdẹ nọ. Ziengbe o. Wa na. Imẹ. Wa na miẹn video. Ọ wẹ nọ, a wọ yan. Ọmwa ne ọ rre uwẹ nọ, te wa khọ mẹ. Ọ te khọ? Wa na miẹn. Ọ, ma ya ye uwẹ nọ. Uwẹ ghe ọse ma hin. Ayẹn. Ma uwẹ. Ma gui kọ. Yo. Ma video ni la wa delete ẹre. A rhie emwi kherhe nuẹn. U delete ẹre la o. Emwi ne ọ kẹkẹ ne uwẹ wa nẹ mẹ ẹre nian. Vbene a hia ya te matter na ẹre. Vbene a hia ya settle ẹre, ọ kẹkẹ ne uwẹ a nọ. Ẹ nu a gha wa rhie emwi mẹ, de nu a rhie mẹ. Emwi ne I gualọ gualọ. Na ke na miẹn video ni tẹn mwẹ. De nu gualọ. De ne uwẹ gualọ na, I wẹ a rhie emwi kherhe nuẹn, ne u delete ẹre. Eban wẹ nọ sa nọ na. Ẹ vbe emwi ọvbehe, vbene ima wẹ wa mudia emwa na nian, uwẹ ko wa rhie mwẹ la owa nian. Iyo. Wa fian mwẹ re. Hah? Wẹ gha vbe fian mẹ re nẹ, mẹ vbe fian uwẹ re. Ẹ ma sa. Iyo. Ọ wa fo. U ya fian mẹ re. Ẹ ti khian fian wẹ re, ya fian wẹ re. Iyo. Bako. Lọ nian. Ya rhie emwi kherhe nuẹn, ya rhie emwi kherhe nuẹn nian. Awa, de nu, u ya vbe shop mẹ tin ya. U ya shop mẹ tin. Ukue a? Lare nian. Ukue yọ na. Ọma na. But u delete the video. Bọ, emwi ọkpa ni vbe tama wẹ vbe na hin. U do rhie mwẹ do la owa nẹ ban. Ne u ye style do ya rhie phone na, ne u delete ẹre. I ke kpa owa rre ban, I mu ẹn yi ọvbe, ọnii wa khẹ mwẹ evba. Yan ru. Yan ru nian ni lele uwẹ. Ẹmwẹ ghi mẹ ba. Arowa. Aniki. Ẹhẹn. Ẹyọ. Awuye. Mẹ nọ. Tọgba. Tọgba. U vbe rre? Ne u dẹrẹ dẹrẹ ni u mẹ ya sa. Ne I ke gualọ vbe ẹvbo na, I ma miẹn. Sori igho mwẹ yọ. Mẹ vbe na miẹn. U vbe o. Mẹ vbe na gualọ. Wẹ vbe na gualọ. Igho mwẹ mẹ. Ọdọ na yin ye ma jẹgẹ. Ọ mẹ ye gba. Ya yin ye ma jẹgẹ. De emwi ne I khian rere? De tighi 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 mẹ. Ija. Wẹ tighi tighi tighi. Wẹ ma re. De tighi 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 gu mẹ. Ah. Wow. Oe, ayọn na, I da wa ye ẹki. Ẹnu do wo sa. Ẹ zẹdẹ wo sa vbe na. Okay. Ẹ wo sa, ẹ vbe gbe wọn gọ o. Ẹ, bọgọ yọ mẹ hian. Ija, u ka wẹ a? Ko. Madam. What? Ya wọn na fo ne u do viọ give her by. Ọ sẹ na tama unu viẹ tighi tighi tighi. Ija. Tighi tighi tọ na mẹ ba nian. Ẹ na ọ ma gba. Ọ sẹ wa wẹ dan ya wọn na ne unu viẹ va by. Ọ do gba vbe tighi tighi tighi. Uri ghe ya mẹ o.